Нӕ республикӕйы цӕуынц ерыстӕ «Молодые профессионалы», зӕгъгӕ. Ӕрыгон дӕснытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алыхуызон хӕринӕгтӕ кӕнынӕй. Архайынц дзы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты студенттӕ. Азӕй-азмӕ ерысты домӕнтӕ кӕнынц бӕрзонддӕр. Йӕ архайджыты дӕсныдзинад дӕр афтӕ. Се ппӕт дӕр кусынц WorldSkills-ы программӕмӕ гӕсгӕ. Куыд цӕуынц, уый фенынмӕ Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникуммӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Аситы Екатеринӕ ахуыр кӕны хӕринаггӕнӕгыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сабибонтӕй уый йӕ бӕллиц уыди. Кӕд нырма фыццӕгӕм курсы ахуыр кӕны, уӕддӕр бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базыдта. Абон йӕ арӕхстдзинад иннӕ студенттимӕ ӕвдисы ӕрыгон фӕсивӕды ерыстӕ «Молодые профессионалы», зӕгъгӕ. Конкурсы мӕхи равдыстон мӕхимӕ гӕсгӕ дзӕбӕх, фӕлӕ мастертӕ цы зӕгъой, уымӕ гӕсгӕ та нырма мӕхуыдтӕг ницы зонын. Зато дарддӕр уже зондзынӕн, куыд уыдзӕни, уый мӕ дарддӕрӕй дарддӕр уже хуыздӕрӕй хуыздӕр уыдзынӕн. Архайджытӕ цыппар сахаты дӕргъы ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад алыхуызон хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ. Дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл – юниортӕ ӕмӕ хистӕр курсты студенттӕ. Юниортӕ хъуамӕ сарӕзтаиккой соус, винегрет, майонез ӕмӕ дзидзайӕ хӕринӕгтӕ гарниримӕ. Архайджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой фӕлтӕрдджын жюрийы уӕнгтӕ. Сӕ цӕст дардтой, куысты мидӕг дӕр сӕхи куыд ӕвдисынц ерысты архайджытӕ, уымӕ. Стӕй сӕ хӕринӕгтӕ куы сцӕттӕ сты, уӕд сын саргъ кодтой цалдӕр бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ. Райдайынц тӕбӕгъӕй. Тӕбӕгъы афтӕ мӕнӕ иу гыццыл къухы фӕд дӕр куы уа, уӕддӕр уже бал къаддӕр кӕнынц йӕ температурӕ, йӕ ад, йӕ бакаст, йӕ соусы бакаст, йӕ гарниры бакаст алцӕмӕн дӕр ис отдельный критерий. Алы жюрийы уӕнгыл дӕр ис йӕхи хӕс. Чидӕр аргъ кӕны хӕринагӕн йӕ уынд ӕмӕ йе ддаг бакастӕн, чи та ӕвзары йӕ ады лыстӕг миниуджытӕ. Алчидӕр дзы сӕвӕры йӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ерыстӕ систы ӕрвылазон. Ныртӕккӕ уал цӕуы сӕ фыццаг къӕпхӕн. Архайынц дзы нӕ республикӕйы хӕринаггӕнӕджы дӕсныйадыл чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ Мӕздӕг, Елхот, Беслӕн ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Сӕ дӕсныдзинадмӕ ӕвдыстой къӕбӕрфыцджытӕ дӕр. Ацы дӕсныйады архайынц фондз студенты. Хуыссӕйӕ аразынц дзулы алы хуызтӕ ӕмӕ адджын гуылтӕ. Само конкурсное задание. Ӕнцон уавӕрты не сты нӕ архайджытӕ, сӕ хуыссӕг хъуамӕ уа фӕлмӕн, цӕмӕй арӕзт у, уыдонӕн сӕ бӕрц хъуамӕ раст сбарой. Фыцын дзул куыд дыргътимӕ, афтӕ хусгонд дыргътимӕ дӕр. Нырма сын сӕ куыстӕн аргъ нӕма скодтам, фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, сӕ размӕ ӕвӕрд хӕс се ппӕт дӕр баххӕст кодтой. Конкурсы архайджытӕн сӕ куыст арӕзт у WorldSkills-ы программӕмӕ гӕсгӕ. Азӕй-азмӕ домӕнтӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. Уыди замантӕ ӕмӕ къӕбӕргӕнӕгмӕ, хӕринаггӕнӕгмӕ хуымӕтӕг домӕнтӕ уыдис ӕмӕ бирӕтӕ уыцы хъуыддагыл ахуыр нӕ кодтой, уӕд абоны домӕнтӕм гӕсгӕ къӕбӕргӕнӕг ӕмӕ хӕринагаразӕг хъуамӕ бирӕ цыдӕр дӕсныдзинӕдтӕ базона, райдай техникӕйӕ ӕмӕ фӕуы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты онг. Уыдон иууылдӕр иумӕ ныртӕккӕ куы бабӕттай, уӕд дзы рауайы стыр курдиатджын специалист, кӕцыйӕн алы куыстуаты дӕр йӕ дуӕрттӕ сты гом ӕмӕ йӕ мызд дӕр бӕрзонд ӕмӕ йӕ уавӕртӕ дӕр уӕрӕх. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл ахӕм ерысты руаджы, ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы архайӕм. Ерыстӕ ахӕсдзысты ӕнӕхъӕн къуыри. Хуыздӕртӕн уыдзӕн фадат ӕппӕтуӕрӕсейон къӕпхӕны архайынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.